Observemos el árbol. Miremos el bosque. Un gran bosque prístino y vibrante, fuente y sustento de una increíble variedad de formas de vida. La vasta selva amazónica, farmacia del mundo, refugio de pueblos milenarios, dueños de saberes ancestrales, de una fauna muy singular, y fuente de lluvia y otros beneficios ambientales. Pero los bosques del Perú no se agotan con la Amazonía. También tenemos otros muchos bosques llenos de vida, como el bosque seco, los manglares, los bosques andinos. Todos estos bosques albergan especies únicas y nos brindan abundantes beneficios como agua pura y limpia. Pero ante el creciente asedio del hombre, estos bosques van retrocediendo. Hoy, estos mismos bosques que destruimos vienen en nuestra ayuda para superar uno de los retos más grandes que haya enfrentado la humanidad: el cambio climático global generado por gases de efecto invernadero que nosotros mismos producimos. Los bosques suelen jugar un papel fundamental en la recuperación del balance climático. Si ellos hacen tanto por nosotros, ¿no crees que ya es momento de que hagamos algo por ellos? Sembremos el cambio. Solo así ganaremos la batalla por los bosques y contra el cambio climático global.